harapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Sikan
Hinaganti na tunay nga Diyos ti may kablanganin kada kayo amin. Yung tunay nga kakabsat. No, dati manen ti dating istasyon ti radyo, di CTP. Tapno itultuloy tayo nga idanon. Nagiti minsay ti Apo. Pabayan ti dayto nga radio ministry tayo ti Mek ni Jesus. Kaya tagyaman tayo, ano ti salunat kinpigsa di tunggal maysa, sapay da kayo mo tamin nga kinasayat nga kondisyon. Kaya tagtultuloy nga mapadasan tayo ti ayat ken parabor ti Diyos. Kuan kablawan tayo dagiti tatariman nga training para iti VCS class manen tuno dito nga summer kakapsat di Salcedo Central sa paita tabaligi dito nga workshop seminar para kadagiti anak tayo nga nagatindar ti dito nga VCS training. Kaya tagyaman tayo kakabsat, tuloy nga panakaramat ito yung istasyon de radyo para kadagito nga ministeryo tapno tuloy nga babayin kadagito nga komunikasyon kakabsat kay mga gan tayo kay may dakon ka na tayo dagiti sao niya po Diyos. Yung kastamit nga kastayo ti pusuan nga pa nagkipagladingit ti pamilya Rinante dita Santo Tomas Canton City ti pupusay ni Mrs. T.C. Rinante. Malagip ko namin doon nga nagkita kami ti napalpalabas kaya ti bagbaga na nga kanaan nga dumdumngag ti dahito yung programa tayo ti Mek ni Jesus dapat di jay na minsan ngawan tayo dito'y awan ti broadcast tayo. Namdamagan wapay ng awan. So, pwede panahon ti bagyo, kakabsat nga saan tayo nga awan ti eri tayo kakabsat. Kung nagtuloy tayo garod, nga tinay nga ramid tayo, kung dumag tayo ti may nga kanta, pay ka na tayo nagiti kakabsat tayo di kaparyan UMC. Mata. Iya. Puyatan.
Nagyaman tayo kakabsat. Tidak jay ka mensahe ti kan tayo so nga naibingay ka na tayo. Kaya nagtamit tayo ti pa nagkararag. Kung Diyos ba sinig kami urkin ka, tidak ito yung oras kan kanito, tapno kaman kami, ti pa nakaitid man dito yung gundaway nga pa nagkaadwami, tapno ituloy miya po nga dinggin lagi ti mensahe ti biyaga kahit mga idaon ka na kami. Sa paya po, tayo tid mo wada kami, ti nasayat nga signal kin komunikasyon tunggal maysa, pabayan ti pa nakarama dito yung istasyon ti radyo. Tapno dagiti kahit mga idaon ka na kami wapo, mawatan mi na laing kinasayat. Tid mga radwa po tinansiriban nga panakaidalan tunggal maysa kada kami amin. Tinaga na Jesus nga po, kararag kami. Amen. Ito yung maradinggan kakabsat, ti mensahe, ti panakaibasa, ti pasit tinasantuan nga kasuratan, ibasa ka na tayo ni Roy Cedric. May basa ni Pasal Santuan surat. Salakan tayo di surat San Juan. Iti kaya sa pulo kung muna nakagitulo ito muna hingga iti o patapulo lima na versikulo kastoy ti gunana. Nastagit ti may sa lalaki nagan ti Lazaro. Paglaro ti Lazaro ti may isang ili managan Betania ang tinendan Bada Maria kay Marta kapsat nga sa Lida. Ito Maria kapsat nga sakit tinunay mo po hindi di mabanglo krinisakad dapo sa menanasa di buhok na. Ngayon bawang galod bigyan kapsat kimay pagamu kina Jesus ako pinipagada masakit yung pagdam kayem di mangnag nes na ito'y kinunana sa patay na sa gitna. Marami din tatlong manitayaw ti Diyos. Yung tumod ti panatayawan talak ti Diyos. Ay atan nes pagiging kaabsat Marta Maria kay Lazaro. Nung pa'y nadamag na masagit ti Lazaro, nagyan pa'y lahat ti duwang aldaw ti lugar ayan na. Kalpasan na kirana ni Diyos pagiging dalan na aksubitay ti tiya. Maestro, sumbat tigdadanan. Nabigpailan kahit naka abatuan nagtasadyay. Apay ka manansadyay. Sa kaya nga sa kapulog duwa na oras sin malam kiruna ni Jesus. Saan niya may tigkol di tao nung magnatan daw. Tamakita natin sila milubong. Ngayon may tigkol nung magnatan labiin tawa nila wag kinkuana. Ang pasahan ni Payambaga ni Jesus, tiritoy, isa nuna, akino na, matulog, di kayo tayo, alang salo, ngamin naklingan, kapoy sumbat itadanan. No, matulog laan, aming bagto, kahit nasa ulan ni Jesus, kahit nasa salo, ngayon pagulog na magsaog na pan, bigangay, nakatulog. Inikasta nalawag ni Jesus, nalakwada, tayo ni Lazaro, kung gagawin, kala kayo, malagsakan na, tawa na, kaya na, at dumumati kayo, ala, itayon, tiyan na. Pero na, itong masa managan singin, pagkita kadwa na, nagalan, kung tayo, muntabno, may lamang tayo, tinimesto, amatay. Di sa umpot ni Jesus na lamang na magpat nga dawon nga dalam niya sa at talo kay metro kadayo ibidan niya manipot ni Jerusalem karado taga Judea ng pan ng Niliwa kinabat na kay Maria kabuot nga patay kapsat na lalaki. Hindi na lamang ni Marta aso tungan ni Jesus kimuha ang sabat ken pana nga nagbati ni Maria tulad ni balay. Kirana ni Marta kay Jesus, ako nagdakakumali ito ili, sanya na tayo kapsat ko. Mabigasta mo kung ano ita ti Diyos, tanyaman yung tawat tem kanipana. Ang mga ito, kapsat mo kirana ni Jesus, amok, ako kung ito, intol mo tingal daw, sumbat ni Marta. Sakit, nagungat ni tibiyag, kirana ni Jesus.
Isa sino man na mamani na niya o na namatay ang biyag kapay. Ket isa sino man nga biyag kung mamani ka niya pulos alintong matay patsyon daytoy. Wala pong sumbat na. Patsyon kasi ka ni Kristo talang ni Diyos kumain kilubong. Apa mga nagsaw ni Mata daytoy nagsublitit na yaman na at lilimod ni Maria kapsat na at ni Maestro kinunana ket mayaman na ka. Hindi mangnag di man daytoy di managagos ang sabat ni Jesus. San pay nakaroon ni Jesus iti baryo tagda pala ni Kristo ang sabatan kinkuana ni Mata. Simur dagiti tawo nga ni balay ang mangliliwa ni Maria. Iti di Magder kanagdadara sa rimwar. Pagkarapta ang panagsangit ni Maria kaya ni tanong. Ang paman kananon ni Maria kaya ni Jesus nagpalintumang iti sa kaana ket kinunana. Kapon ang kakakuman dito idi sa nanatay ikakat ko. Nakita ni Jesus nagsasangit ni Maria kaya iti tao aking muyog ken pana nagtigna puso na ket kasta unay tinadingit na sa dinod na idalaman nyo ken pana sa sod ni Jesus. May magitan na akong sumbagda nagsangit ni Jesus. Tikasta kaya na ng Hudyo kitaan nyo na palalo panay patag na ken pana ngayon kaya na duma takwada sa naya kay Jesus tinagtad panagkita kita di lalaki musad nawalan na kumaman yung busy na sa loob ipatay kasaunay manal tradingit ni Jesus itumusdag itanong alukim ang sarahan ti bato katanyo ti bato bilin na kaya na ni Maria kapsat pinatay kapo nabuyuken kampat nga daw ng tanong diyan tadi pagkakit ka nung mamati ka makita to dayag ti Diyos kaya na ni Jesus inikanta ti bato timangan ni Jesus ket kirana ama agyamana impag na ang mong impag na kanayon ngayon ko lang ito'y kapag ito'y tao katno pagtsinda ng bauna kang pasahan ni panangisaunan na ito'y impukaw na Lazaro lumaka limuag na Lazaro nagputiputan, ilupot, nag-iimang sa kana, kat nagbungutan, tirupa na tipanyo. Parwaran nyo na diti, patapat na, kiraunahan ni Jesus, kat panulbusan nyo. At doon rin tinatawa si Marungkan, kay Maria, ti nakaimatang, naramid ni Jesus, kat namanila, kay Juana. Nagyaman tayo kakabsat. Ti dayjay nga pasitinasan ko ang surat so nga pakaibatayan ti mensahe may bingay kada tayo tanga Domingo Sabado ti Ebanghelyo nga naibasa kada tayo kakabsat ket so ti aramaten tayo nga Ebanghelyo na bigat kadagiti panagdaydayaw tayo ket kas intayo nangagan dahito nga Ebanghelyo may apanti panang pagungar ni Apo Jesus kini Lazaro. Uno dayjay panakipagkita ti nakaskas daw nga bilag ken panakabalin ti Dios. Baban ti panang pagungar na kini Lazaro. Ket isintro ti garod ti mensahe tayo kakabsat. Ti panunot nga may konektar ti daytoy nga Ebanghelyo. Mapadasan tayo ti kaskas daw mga kinadayag ti Dios. Amo tayo kakabsat nga ti Diyos ket nabilikin man nakabalin. So dayta ti
galad nga pagbatbatayan tayo. So ita ti pundasyon ti pamati tayo kakabsat. Ket no ti ebanghelyo kakabsat dalan na tayo no kasano tayo nga napadasan ti bilag kin panangit panakabalin niya po tayo nga Isus sa kasapot tayo. Nga oray saan man nga kasigay kapadasan nga naramid na kini Lazaro nga manipo di jay natay pinagungar na. Ngam dagiti milagro nga ararabidin ti Diyos kadagiti biyag tayo. Muna-unay kakabsat, mapadasan tayo ti kinadayag, uno ti ayat, kinbilig ti panakabalin ti Diyos, babaen iti kada tinasayat, a relasyon tayo kinkuana. Ti pamilya, ang nakipasitan ni Lazaro, kinkabsat na nga Marta, kin Maria. Ket nasidigda unay kini Apo Jesus. Ada tinasayat nga relasyon da panagkakadwada, saan da agkakabagyan. Nga makita tayo kakabsat, di panakawat tayo, manipod yun na ibasa. Ada gito'y nga pasit ti pamilya. Manipod ka na gito'y agkakabsat na Lazaro, ni Marta, ni Maria, kini Lazaro. Ket ang mamunay ni Apo Jesus, ang mamudawray ni Apo Jesus, nasayat ti pa nagkakadwada. Ngamin, sigun ka nagiti pag-ipatpataros kakabsat, nung mapanay so si Jay Bitanya, ijay balay, nagiti nagkakabsat ti dumagusang na. May lukat ti pagtaingan, dagito yung kakabsat, nga pakaramidan ti panaginadal, uno panagdaydayaw. Uno maramat ti pagtaingan, dagito yung kakabsat, nga kasangtuaryo, sinaguga, nga pangisuruan ni Apo Jesus, kadagiti at tao. Ang kastamot kakabsat nga nagbalin nga nasayat ti unod dati nasayat nga relasyon dagito nga agkakabsat kastamot kini Apo Jesus vice versa ni Apo Jesus kin kadagito agkakabsat kaputa ti pagtaynganda na ipakita dito iti kinamanag sa kaili nga masangaili dito ni Apo Jesus. Dapat digay magbagada kakabsat nga no mapan ni Bitanya ni Apo Jesus mapan agdagos di balay da Marta Maria kin Lazaro tapno di nga mapanagina na kasla rest house na di nga makarelax kakabsat kit makita tayo kakabsat nga nagitalo ket may bilang da kadagiti komunidad dagiti tao nga sumursurot kini Apo Jesus adalan ni Apo Jesus ket dayta garud kakabsat nga kasasad ti mangiparparangarang ti kinada kinasayat nga relasyon yung nagbabaitan dagitoy nga magkakabsat kastamit kini Apo Jesus. Dito garud ti maysa nga kitaan tayo tapos nagtuloy tayo nga makapadas tinaysingsingayan nga ayat panakaidalan
tibilag kin pan nakabalin ni Apo Jesus. Parabor ni Apo Jesus. Dayjay ka dati na sayat a relasyon tunggal maysa kada tayo. Kit may pakita dahil ito nga kinadati na sayat nga relasyon tayo kini Apo Jesus. Umuna di confession tayo nga iso ti Apo kin Diyos ti biyag tayo. Iso ti patsin tayo nga Apo kin Diyos tayo. Iso ti bigbigin tayo nga manubot kin mangisalakan tayo. Iso ti bigbigin tayo nga may mutikas tayo pariknana kini pagkita na tayo ti Diyos kadagiti aming nga tattao. May kadwa kakabsat, may pagkita tinasayat nga relasyon kini Apo Diyos. Mabayan tiyag tultuloy nga yasidag tayo kinkwana. Uno, ikakamang tayo kinkwana. Mabayan tiyag tultuloy nga pa nagkarkararag. Tayo kinkwana. Dayjay kinada kakapsat tiyag tultuloy nga intayo panagtalak ket may dalan tayo ngagtuloy nga masidag ken kumamang iti Apo. Agtuloy nga ipastek tayo ti biyag ang nakausan ti panagkarkararag. Ken kastamutan iti intayo panagtultuloy nga panangdawat ti asi ayat ken parabor na. Dahil ti maysa nga ladawan ti kadati na sayat nga relasyon tayo iti Apo. Kastamat kakabsat di jay magkita tayo nga hindi nga pasit magkita tayo kakabsat nga hindi natayan nila sa rukong na damariakin ni Marta nuada akong may di dito'y so wala di nga pa ng bigbig kakabsat nga saan nga natayan ni Lazaro ang muda nga kinbigbigin da kakabsat nga niya po isang kita daan ti panakabalin nga, nga mangagas kini Lazaro. Katuray pa'y di natayan ni Lazaro kakabsat. Sinapol da ni Jesus. Binerok da ni Jesus. Kita ito'y kakabsat nga tignay ti maaraw tayo nga mabalin tayo mo't nga rabitin. Agtuloy tayo nga masidag. Ken umararaw kinapo Jesus. Beruken tayo kanayon ti panangidalan ni Apo Jesus. Beruken tayo nga kanayon ti kada ti Diyos kadagiti biyag tayo. Sanlangay ti biyag tayo kas individual na may nasaysayat pa ino ti biyag tayo kas may nga pamilya. Amin dagiti paset ti pamilya tayo. Kit nada ti kasta nga kasasad ken kastamutan panakay dalan ti kadda ti nasayat nga panakay relasyon da ken nga po Diyos. Ti may sapay kakabsat nga ibagbaga na nga makita tayo nga pakakitaan ti nasayat nga relasyon tayo kini Apo Jesus ket isu ti panagdaydayaw tayo. Saan nga patingga tinasayat nga panagdaydayaw tayo kini Apo Jesus. Ti panagdaydayaw tayo kini Apo Jesus ket isut maysa nga pakakitaan tin tayo susungbat. Ti bigbig kadagiti bigbigin tayo ngay naramid ti Dios nga naimbag kinasayat. Pagmababayan tin tayo panagdaydayaw agyaman tayo ken ni Apo Jesus.
Sapay kumagarod kakabsat, makita tayo dagito nga nasayat, papanakipasdag. Makita tayo dagito yung papanakipasdag, kinasayat, a relasyon tayo kini Apo Jesus. May kadwa, dayjay kinada ti napudno nga pamati tayo iti Apo. Damarta kini Maria kas na ngagan tayo nabigbig da nga ni Apo Jesus ket isu ti Dios, isu ti aday ti Dios, isu ti may nga Dios. Amuda dayta, ada pamati da, panamati da. Ken ni Apo Jesus. Sugarod nga DJ panangibagana nga no adda nga kuma dito idi. Saan nga natay ni kabsat ko nga Lazaro. Ni kabsat mi nga Lazaro. So wala DJ mawatan tayo DJ kinarda DJ nga panamati. Ti kinasiyasino ni Apo Jesus. Kas may isa nga man nakabalin. Di pa kakitaan dito nga pamati kakabsat kat. Sulit jay panagtalin na tayo met. Lang panang dati positibo nga riknakin panang kita. May papan Diapo uray agdalan tayo kadagiti anyaman nga saan nga nasayata kapadasan ti biyag. Kas kadagito yung kakabsat nga di pimusay. Di ti kapadasan na kakabsat, natay ni kabsat na. Naladingit dayta nga kapadasan. Naladingit dayta nga pagting ti biyag. Ngam, diba dayto nga kapadasan ti biyag na kakabsat. Santa saan nga nagbalbaliw di jay panang kita daken relasyon daken ni Apo Jesus. Nga uray pay no kasla dadijay panang riknada tidayjay saan nga pa nakaipakita ti nasayat nga panakipagpasit ni Apo yung tibiyag dagapong aron tidayjay saan nga awan da di presensya na, di panawon nga kasapulan da kuma. Tapno, agasan da ni kabsat na nga Lazaro. Uray pa itikas tayo nga kapadasan, kakabsat, mawatan tayo. Kung makita tayo nga, saan man nga nagbalbaliw di jay panangapresyar da kin, panang bigbig da kin ni Apo Jesus. Mas lalo pa nga napabaro, dahil nga pamati dahil di makita da, kay mapanatnikan da, ti kinaimbag ni Apo Diyos, mabayin ti panang piyag naman na yun, kini Lazaro nga kabsat da. So, dahil garon kakabsat ti may sa nga kitain tayo tapno, dahil pa nang ibagbaga tayo nga, daday tayo nga pambati tayo, kit idalan na tayo, tidayjay, panakapadas tayo, tidayjay kinarayag, kinparabor ni Apo Diyos. Idalan na tayo, tinapabaro, kinapabilag, nga, kada ti tibkar, na espirituan nga biyag. Uray ada dagito nga pagdaldalanan tayo, kada gito nga panpanawin. Uray pa'y, ijay, namuralan kin praktikal nga biyag. Saan tayo mga pukawin dahil nga panamati tayo kay ni Apo Jesus. Uray pa nga panahon nga panagngато-ngato ti gasolina. Anya ti koneksyon ti pamati tayo kay ni Apo Jesus. Tanga nangato ti gasolina. Rumigat ti biyag. Kakabsat, gapong aron ka na gito yung paspasamak. Ijay kinting nga daya. Pakapektaran tayo. Globally. Saan lang ka ti Pilipinas. Yung uray ka na giti naduma.
nga pagpagilyan. Ang kasano tayo nga ipundar ti pamati tayo. Tapno ti kasta itindayo pa nagkarkararag kat magpukaw na gito nga kapadasan. Hantayo nga maupay. Nga may karkararag kakabsat. Dahita ti pakakitaan ti napudno nga pamati tayo. Saan tayo nga maupay nga may karkararag nga ti Diyos kat bumalait tapno ti kasta masulbarin na gito nga saan nga pa nakikinawatan na gito nga pagpagilyan nga iso ti pakaigapuan na gito nga pa nagrigat ti biyag tiyo. Dahita ti koneksyon ti pamati kiniya po Diyos. Tapno ikarkararag tayo nga agpatenggan na gito nga gulo. Narod kakabsat, patyan tayo kumakin, bigbigin tayo nga maysa, kadag ititignay nga mabalin tayo nga ramidan. Tapno, wag tulay nga mapadasan tayo, ti kinadayag. Panangidalan, ti Diyos, babayan, ti bilag, ti panakabalin na. Panakapadas tayo, kadag iti parabor kinayat na. Di kinadati pamati tayo kin niya po Isos, nga iso ti Diyos, anayat kinaimbag. Kaputa daday nga pamati, agtuloy na dyan positibo nga rik na tayo, ken panangkita tayo, nga uray tiyan nyaman, nga pagdalangan tayo, ket adalang ta ti Diyos. Nga mangberberok ken mangkitkita, ti umiso nga pagsayatan, ti natalgod nga biyag. Ken panangipariknana, ti panakitag-ay, panangisalakan, ken ayat na titunggal maysa kada tayo. Ti mauday kakabsat. Ti bunga daytoy nga kinadda ti nasayat nga relasyon kin pamati tayo kin ni Apo Isos. Ken isut pa nakaisagot ti kapadasan dagitoy nga benepisyo isu ngayon tayo masarakan nga kari ni Apo Isos babaen ka dagiti sauna. Una ni Apo Isos kakabsat, siyak ti panagungar kin ti biyag, ti mamati, kanyak uray numatay, agbiag tupay. San lang ngayon ka rin ni Apo Isos, ti presensya na, ken panangisagot na kadagito yung ayat, kin kinaimbag di ti rabaw ti daga, uray pay, ti banger, uno sa baling nga biyag, nagkaisa nga biyag. Kit namati ang kadayta ti tartari kagayan tayo kakabsat. Kahit no kaya tayo dayta nga karikin benepisyo agtuloy ko mga arod nga mapadati na sayat nga relasyon kin pamati tayo kin ni Apo Isos. May palagip ka na tayo ti kapadasan ni Marian de Vera may saka nagiti OFW nga dag Israel nga natamaan ti missiles manipod ti panang pabanto ti Iran ti Israel. Ngante nga mua siguro aksidente nga rimwar ta ijay Israel kita darag ijay bangkar da nga nukas day nga aguni ka no ti sirenan ke tanya. Siren ke agawan na ti mapan kadag ijay safe nga lugar. Siguro anda nga nagsiputan ket dijay. Santeman nga kayat nga kasi ti mapasamak kada gitu nga kakabsat tayo. Uray pa iti biyag dito nga kabsat tayo ni Marian de Vera. Ante nga kayat nga kasi ti pagbanagan na. Ti kari ti Israel kakabsat ti gobyerno ti Israel ti pamilya na. Ito da jay lifetime benefits kas supapak na. Iti nasayat nga panangipakita ni Marian de Vera ti panagserbina. Iti tao kadagiti tao jay Israel kakabsat. Jay tidda dagito nga benepisyo. Kasap panang ti
Nagijay na kakapsat nga kasapulan da ti pamilya na. Agyaman tayo ta uray pa di naladingit nga pasamak at dadijay nga kari ti nasyon ti Israel. Kituray ka na tayo kakapsat. Mas mainspiraran tayo kumang nga mangkita nga uray kadagiti panagbiag tayo. Tinamuralan kina espirituan kita dalat ta kumarajay nasayat nga panakaipakita ti mismo nga relasyon tayo ti Apo. Ti pamati tayo kini Apo Diyos. Ket saan tayo met nga agbadwa nga daytoy nga kari kin benepisyo dagitoy nga intayo panagtuloy a panagpamati panagserbi ken panakarelasyon kini Apo Diyos. Nga isudaytayin karina nga biyag kalpasan daytoy nga biyag. Panagungar kalpasan ti papatay. Inspiraran na tayo kumatap ng tikastag, tuloy tayo. Mayat nga mga ipakita, tumiso. Ngayon tayo, panangipastek kadag ito'y anasayat at pakakitan, ti relasyon tayo kiniyapo Diyos. Aramidin tayo tinaimbag kinasayat, di kayo mabandong kagaramit tinaimbag. Tayo itong tsimpo na, no di kayo mauma, apitin yun to, tibunga na. Una ni San Pablo di Galacia, 6:9. Amo tayo kin-given data nga kari. At sapay, tada tayo. Nga, nangipundar ti daytoy nga biyag, ang nakausan ti pamati. Ket saan tayo nga panawan. Tinamnama. Kadag ito nga kari. Diya po dikit, agtuloy tayo. Nga patalgidan kadag iti biyag tayo. Ti panangidalan ni Apo Jesus. Kada tayo. Ket saan tayo nga agdadwa. Mamati tayo. Ano kasano ngayon kari, ti Apo, ti presensyakin kadana, panangidalan ng kadag iti biyag tayo ti agdama. Agtuloy dayta. Tapno, iti malaso iti biyag, agtuloy mo't laing. Nga umay ti kapadasan, ti nasesayat pa nga panakakay parik na. Ti kada ti Diyos, kadag iti biyag tayo. Kaspat kinbigbigin tayo. Nga ti pagarian ti Apo, ijay, awanan, ti rigat, ladingit, panagsagaba, ngem, may san nga kapadasan ti panakaiparik na tiyag na nayon nga ragukin ragsak ngawan patinggana. Tinagan ti Ama, Anak, ni Espiritu Santo. Amen. Dumngeg ti pengarod ti maysa nga mensahe ti kanta kakabsat.
Nagyaman tayo, kakapsat. Tinijay man nga minsay ti kanta. Kat sarang tayo ti aramid tayo, ti panagkararag. Managayat kin managparabor unay nga Diyos. Nagyaman kami manangkin ka. Ti dating oras kin ka dito. Tapno naidalan kami maninapo. Ti sayat nga panakay ringpas da ito nga aramid programa mi Timek ti Jesus. Ti dating istasyon ti radyo. Agyaman kami kadagiti amin nga napaset ti daytoy nga ramid. Kadagiti sasaw mo po so ngayon bingay mo. Kada kami agyaman kami ken ka sapay ta makatulong nga mangidalan kada kami. Iti nasayat paywa po nga panakaypakita ti biyag nga nakausan ti nasayat nga panakayrelasyon pamati ken kastamot namnama kadagiti kariti biyag. Una po, gyaman kami kadag ito yung minsay ti biyag. Sapay tayo, tid mo kada kami apo. Ti nailangitan na kinasirib, nagtuloy apo Diyos. Nga may pada, tinasayat nga panakawat, kin panakamu kadag ito nga saum. Agyaman kami, uray pa'y kadag iti membro ti kaparian UMC Choir, suda nga nang ibingay. Kadag ito nga minsay ti kanta, sapay tayo, tuloy mo, nga bendisyonan nida. Agtuloy daw po nga maramat kadagiti nga panagministeryo kayen panagserbi iti iglesia mo wapo. Agyaman kami, uray pa'y miti panakaramat manen da itong istasyon ti radyo nga nakay panayagan dagiti nga minsay ti biyag sapay tuloy mo wapo nga idalan na iwanan kayen binisyonan dagiti wapo nga nanak mo isuda nga mangimatmaton kayen mangidaldalan mararamat wapo kadag ito nga panakay wardas tinasayat nga panakay danon dagito nga panagserbi babawen ti dayto nga istasyon ti radyo. Binisyonam dagiti amin wapo nga staff ti dayto nga istasyon ti radyo wapo DCTP. Ken uremot kadagiti amin nga dimngeg wapo sa dinuman nga lugar ti anda. Kararag may wapo, ay tulimit nga bendisyonan nida, ay wanan kinidalan nida wapo, kadagiti anyaman nga ramig kin pakasiknan ti panagbiag da. Itayang mo kadakwada wapo Diyos, ti awan patinggana nga parabor kinayat mo. Kaya ti kararag may nga uray pa'y kadagijay nga kasapulan ti panakaidalan. Tutuloy nga pagkasapulan ti panakaidalan, kadagiti panakaiparik na wapo, ti bangar kiniliway ti biyaga po kadagiti nga panagpasina. Iti patpatgay na iti biyag, itim kadakwada wapo dagiti nga kasapulan da. Muna po, sapay ta, ada kami ito namin nga sangsang kamay sa, nga tultuloy apo, nga mangi danon kadagiti wapo Diyos, nga tasaw, misuda nga mangidaldalan kada kami. Iti in kami panagtultuloy, nga panagdalyasa ti dito nga biyag. May dayo kin mapagyamanan ka nga rodwa po Diyos. Kaya sapay ta narik namin nga rod, ti bendisyon mo. Kinayat mo babain ka dagito nga minsay nga indalon mo manan kada kami. Ti dito nga oras kin kanito. Ulitin mo iwapo, pagyaman kami kin ka, kadagito nga panakaidalan. Dagito nga roda po Diyos, ti kanarag mi maningkin ka, kapuaming tinapataganagan na pumingay sa nga po kin mga isalakan mi. Amen. Amen. Sige rod, kakapsat. Naimbagkan daw tayo manan namin, ngawan labas na.